Nyob zoo, hnub no kuv yog Nyiaj Xyooj xeem Muas na, nyob rau lub zos Roob Xyoob Mwm Xais Khoom Npoo Kaub. Zoo siab hnub no kuv rov qab tawm los tham lus hauv YouTube, tham YouTube thiab ho tham nrhiav poj niam thiab tsis muaj poj niam na, ua yawg nrauj na, nrauj tau rau lub xyoo na. Tab sis mas muaj ntsis txaj muag tsis tshua zoo nraug, muaj ntsis txaj muag looj iav dub, looj nplom dub. Looj nplom dub kom tej poj nrauj poj ntsuam tej pom tsis tshua tseeb lawv thiaj ib nyuag xav saib yus na. Lawv pom tseeb tseeb no mas lawv tsis xav saib yus. Nyob zoo kwv tij neej tsa sawv daws, cov tub cov kiv, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws uas sawv daws nyiam ua si hauv YouTube na. Mas yog cov tsis nyiam YouTube ces kav liam, tab yog cov nyiam YouTube ces los peb sib cog tham lus ua si, tham pem ua si na. Mas tam sim no kuv yuav hais ib zaj lus, kuv muaj ib zaj lus mas kuv yuav hais, mas zaj lus no los no mas yog kuv muaj ib tug npawg, kuv hais lus hauv YouTube no na yom. Ces yus neeg phem los nws muaj ib co niag nyiam qhov niag phem li yus thiab na. Mas ib tug npawg tias nws pom kuv hais lus hauv YouTube, nws ho tsis kam hais YouTube ces nws muaj ib zaj nws xav xav kom hais ces kom kuv hais no na. Mas nws yog ib tug npawg Hmoob Lauj nyob rau kheem Ub Luam Xais, nyob rau Mws Hub Mws Npees, mas nws tsis qhia zos tias nyob qhov twg, qhia li ntawd xwb. Mas nws hu xov tooj tuaj nrog kuv tham xwb mas nws kom kuv hais zaj no. Npawg, kuv zaj lus no mas kuv hais los rau peb sawv daws mloog na mas npawg, koj kom kuv hais ib zaj lus no mas koj zoo li lub cub tawg koj ib nyuag rauv rau xwb mas koj kom kuv mam hais kuv lawm tod seb kuv yuav hais li cas no tab sis mas kuv los yeej muaj ib txoj kev zoo li koj txoj thiab na, mas kuv hais raws li kuv txoj thiab tab sis mas zaj lus no mas kuv hais li kuv txoj xwb os. Tab sis mas kuv mloog koj txoj, koj zaj mas muaj ntsis khwv kuv zaj thiab na. Mas kuv twb hais los ua ntej los kuv twb hais ob peb zag lawm tab sis mas tsis yog hais ua koj tug, ces zaj no kuv hais ua koj tug thiab hais rau Hmoob ntiaj teb, peb cov neeg nyob rau lub ntiaj teb no, tsis hais lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Phab Mab, teb chaws Amelikas, hais rau sawv daws mloog, hais rau sawv daws hnov na. Mas ntawm no kuv yog Nyiaj Xyooj na, kuv Nyiaj Xyooj mas kuv mas yog ib tug neeg uas tsuas yog txawj cem neeg xwb na, tsis txawj hais lus zoo rau tib neeg li na. Mas kuv yuav los hais tus npawg no zaj. Tus npawg no zaj mas nws kom kuv hais ntawd mas nws yuav hais kom hais los mus rau qhov uas peb Hmoob no, peb Hmoob txawj sib hlub thiab tsis txawj sib hlub thiab, nav thwm tus tib neeg, nav thwm yus tus thawj neeg thiab tsis nav thwm yus tus thawj neeg thiab no na. Thiab ib tug neeg ntse es los mus cuam tshuam rau luag lwm xeem neeg, cov neeg txawj neeg ntse ntawd na. Mas koj xav kom kuv hais zaj no no tab sis mas koj cia li hais li no xwb mas kuv kuj muaj ib zaj zoo li ntawd thiab ces kuv kuj lam muab hais rau hauv no na. Qhov no mas hais rau peb Hmoob rau ntiaj teb sawv daws kawm. Es kuv hais tau tuaj mus qhov twg yog tsis haum sawv daws siab tub qaug leej twg lawm hu kiag xov tooj tuaj cem kuv kiag na. Kuv kab hais kab thaj, yog kuv hais lawm mas thaum nyuam qhuav hais mas hais lus zoo na. Tab sis hais mus ib chim thaum kub lawm los yog kub lawm mas thaum no mas hais npau taws lawm mas thaum koj hais koj kub lawm mas thaum ntawd mas koj yuav tsum hais koj cov lus no, lub suab no nws nchav los mus phim koj cov lus thiab mas thiaj zoo thiab os. Tab sis mas qhov no mas yog cov neeg phem li peb no mas thiaj hais no xwb. Zaj lus no kuv hais na, kuv tus npawb xov tooj yog 030557789, yog kuv hais zaj lus no mus txog qhov twg tub qaug leej twg tsis txaus siab hu tuaj cem kiag kuv tawm tsam kiag kuv. Mas kuv hais zaj no, kuv yuav hais los mus rau qhov uas kuv twb hais los lawm thiab os, tab sis mas hnub no tawm rov qab los hais. Hnub no muaj ib tug npawg tseem tsis tau txaus siab thiab tseem kom kuv hais ntxiv thiab no ces kuv yuav hais ib qho ntxiv thiab, mas zaj no mas hais ua tus npawg ntawd tug kiag. Tab sis mas kuv yuav hais rau peb Hmoob nyob rau ntiaj teb no sawv daws mloog thiab, es nej mloog es nej ua li rau tej laus hais na. Kuv hais, tus uas kuv hais mas nws tsis khaws os, tab tus mloog mas nws khaws coj mus ua neej lawm na. Tus koj cem cem nws mas tus qhov mas nws tsis paub os, tab mas tus nyob twj ywm tom ib cag mloog tus qhov twb khaws coj mus ua neej twb zoo lawm twb tsheej neeg lawm na. Peb Hmoob mas nyiam nyiam coj cai zoo no. Qhov no kuv yuav hais li no rau peb tsoom Hmoob nyob rau ntiaj teb no, txhua txhua xeem neeg, txhua txhua cuab neeg. Es nej muaj ib tug neeg txawj neeg ntse, tsis hais kuv xeem koj xeem tus xeem, tsis hais Hmoob Lauj, Hmoob Muas, Hmoob Vaj, Hmoob Tswb, Hmoob Tsab, Hmoob Lis, Hmoob ib puas tsav kaum yam neeg nyob rau ntiaj teb no. Ib leeg yeej muaj ib cuab neeg, ib leeg yeej muaj ib tug thawj coj, ib leeg yeej muaj ib tug neeg ntse. Ua ntej koj pom koj tus neeg, koj yuav ua ib tug thawj coj, koj yuav ua ib tug neeg ntse, koj yeej paub tab hnov xaiv, koj yeej ua tau khaub kawg to qab, koj thiaj ua tau ib tug thawj coj. Ces hnub no peb mas kuv hais ncaj kiag na, peb Hmoob rau ntiaj teb no mas peb yav thaum ub mas peb Hmoob mas nyiam nyiam nav thwm yus tus thawj coj, saib yus tus thawj coj muaj nuj nqis tshaj plaws. Tab sis mas los rau tom qab no lawm na yog, tom qab no mas kuv muab ntsia mas tsis hais yus xeem luag xeem ib yam nkaus li. Kuj tsis yog phem tag tag thiab, tab sis mas nws muaj ib kuag xeem, ib kuag pab, ib kuag pawg. Mas nws tus thawj coj nws ib txwm yeej coj noj coj ua, yeej tswj hwm rau tsoom kwv tij, yeej noj qab hnav zoo, yeej muaj noj muaj haus, yeej tsim txiaj li teb li chaw. Tab sis mas muaj ib co mus sawv los mas cia li khib, hais kiag tias khib no xav yog. Ib yam peb muaj ib cuab Hmoob na, ib cuab Hmoob piv tus yam kuv piv yooj yim rau kuv ua ntej tso na. Mas piv tias kuv yog Hmoob Muas no na yog, kuv yeej yog ib tug ib txwm coj noj coj ua ntawm kuv tsob Hmoob, yog ib tug uas hais tau yus tsob neeg yuav, hais tau luag tus qhua ntshai, luag tus qhua saib kuv tsim txiaj ces saib tag kuv cuab kwv tij tsim txiaj tag tus, tus muaj tus pluag los luag saib tsim txiaj tag tus. Tab sis mas yus cov kwv tij na, sawv los ces cia li khib yus, cia li khib yus ces cia li mus mloog luag tus sab nraud, cia li mus thiaj luag tus sab sab tod. Yus twb yog tus ib txwm tswj hwm sawv daws, yus twb yog tus uas coj noj coj ua ntawm sawv daws, muaj plaub muaj ntug yus ris tag nrho, qhov loj qhov yau yus nta tag nrho. Tab sis mas muaj ib ob tug sawv los ntse mas cia li xav hais tias niag ntse li yus no xwb cas tsoom kwv tij ho yuav mus hwm, niag ntse li yus no xwb cas teb chaws nim yuav ntshai, nws mas nws tsis ntshai na. Mas tseem xav sawv los tawm tsam yus tus thiab, mas tseem xav sawv los saib yus tus kom qaij. Kuv qhia peb Hmoob nyob rau ntiaj teb, ua ntej lawv yuav ua tau koj ib tug thawj coj no, lawv siab yeej loj, lawv siab yeej dav, lawv yeej paub qhov tob yeej paub qhov ntiav. Lawv mus hais luag lwm tus yeej yuav, lawv thiaj ua tau nej koj ib tug thawj coj. Ua ntej lawv yuav los ua koj ib tug txiv kub txiv tw, yuav los ua koj ib tug txiv plaub txiv ntug, lawv tsis yog ruam li koj xav na. Lawv lub hlwb no yeej ntse txaus na. Lawv zam txim rau tus muaj tus pluag, zam txim rau tus ruam tus ntse. Tus ruam hais los lawv hais yog los lawv yuav, hais tsis yog los lawv yeej yuav. Lawv yeej zam txim tau rau txhua tus tib neeg, lawv thiaj ua tau nej ib tug thawj coj. Tab sis mas nej tsis paub, nej cia li xav hais tias hnub no nej sawv los nej xav kom nej tsim txiaj li luag thiab no yog. Mas kuv ntsia peb Hmoob mas cia li tsis nco qab txog peb tus thawj neeg, tsis nco qab txog tus coj noj coj ua ntawm yus tsob Hmoob, tsis nco qab txog tus ib txwm ris yus cov kwv tij tej plaub, ib txwm ris tej kwv tij tej tshoob tej kos. Peb Hmoob mas nyiam nyiam tsis nco qab qhov no na. Mas cia li mus nav, cia li mus thwm luag tus. Piv tias ob xeem Hmoob los nyob lub zos no los nyob lub teb chaws no na, yus twb muaj yus ib tug thawj coj ntse txaus lawm ntag, muaj plaub muaj ntug nws yeej ris tau ntag, ua tau txiv kub txiv tw, ua tau txiv plaub txiv ntug rau yus. Tab sis mas yus tsis nco qab lawm na. Mas hnub no mas koj ho mus thwm tus tod na, ho mus thwm luag tus tod, lawv muaj ib tug tod ntse kawg thiab os. Ces cia li mus mloog tus tod hais lawm, koj tus thawj coj mas koj ho tsis saib lawm lauj no, mas koj ho mus mloog tus tod, koj haj cav mus raug zoo rau tus tod, mus raug zoo rau lawv tus thawj coj. Ib xeem neeg yeej muaj ib tug thawj coj na, koj muaj koj ib tug thawj coj, lawv muaj lawv ib tug thawj coj na, lawv muaj lawv ib tug txiv kub txiv tw na. Mas yus mas peb Hmoob mas nyiam nyiam muab yus tus tso tseg es cia li mus thiaj lawv tus, es cia li mus saib lawv tus muaj nuj nqis. Peb Hmoob mas zoo li no tiag, tos tias peb Hmoob tsis muaj teb muaj chaw na. Tsis hais yus teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Amelikas, teb chaws tib yam nkaus kuv muab mloog na. Kuv muab mloog mas tus twg ntse Hmoob tawm, twb yog yus tus thawj coj los yeej tawm tsam nws ntag. Mas haj tseem mus cem rau luag twm tus hais tias yus tus thawj coj tsis zoo no na. Kuv qhia nej, peb cov uas Peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau lub ntiaj teb no es nej pheej tsis nco qab nej tus thawj neeg, nej pheej tsis nco qab nej tus thawj coj, nej tsis nco qab nej tus txiv kub txiv tw uas ib txwm ris nej tej plaub tej ntug, ib txwm hais es nom tswv yuav, hais es teb chaws ntshai. Nej tsim txiaj yog tsim qhov nej muaj ib tug thawj coj na, nej tsim txiaj tsim qhov nej muaj ib tug noj tau hais tau nom tswv ntseeg na. Nej tsis nco qab, peb Hmoob tsis nco qab qhov no li os, peb Hmoob nyiam no tam sim no na. Mas cia li mus ntseeg lawv tus tod na. Muaj plaub muaj ntug mas koj tus mus hais mas twb yuav hais dawb tsis kav mas koj tsis mus thov koj tus mus hais. Koj cav mus thov lawv tus nrad tus tod tus tid mus nrog koj hais. Tab lawv mus hais mas lawv siv nyiaj xwb. Lawv pom koj muaj nyiaj na, lawv hais ces lawv pab koj hais tiag tab mas lawv siv nyiaj xwb na. Qhia nej na, lawv mus siv nyiaj nrog koj hais tiag tab sis mas hais thaum twg yog tau qhov zoo ces lawv tias kuv hais yeej ne, kuv mus pab yawg hais ne, khav li tiag. Tab lawv ntsia zoj thaum no, rooj plaub no loj tuaj lawm yuav dlooj yus, kuv tsis paub, vam nej kwv nej tij no, lawv hais no tuaj xwb cas. Thaum hais qhov zoo es yuav tau nyiaj mas lawv tsis txhawj li. Koj hais txog kuv lawm ces kuv pab koj ces yeej hlo xwb no na. Tab sis mas cas txog thaum uas mus hais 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 thaum rooj plaub no paub ces tsis yeej yuav swb no ces thaum lawv tsum ntawd, lawv tsis nrog koj nug li ntawd, lawv khiav lawm ntawd, lawv ua tus tsis tshua paub ntawd, koj mus hais ntau, nej twb muaj nej kwv nej tij ne cas nej tsis mus hais no. Ces thaum no koj twb mus thiaj thiaj lawv kawg koj mam rov qab los thiaj koj tus thawj coj koj txaj muag lauj. Ua yog koj txaj muag rov qab hais koj tus thawj coj lawm ces thaum koj ua ib siab mus xum niag tod tso yeej los xij swb los xij. Peb Hmoob mas tsis nco qab qhov no kiag na. Kuv pom ntau rooj plaub ntau rooj ntug, yus muaj yus ib tug thawj coj ntse, noj tau hais tau, hais dawb hais do, pab dawb pab do ho tsis yuav, xum muab nyiaj mus ntiav lawv tus ntse ntse tod tuaj nrog koj hais. Es yeej ces lawv qhuas qhuas tias lawv tuaj pab koj es yeej. Ho yog Ntsuas Laj tias plaub yuav tsis tag lauj, plaub yuav loj tuaj no ces lawv nkaum zog. Lawv nkaum zog, qhov qab ces lawv noj na, thaum iab ces lawv rov qab muab yos los rau koj tus thawj coj xwb. Txog thaum kawg rov qab yog yus tus uas ntawm yus xub ntiag thiaj mus pab tau yus xwb. Kuv qhia nej, kuv piv yooj yim rau nej hais tias peb cov Hmoob uas ib txwm cia li muab yus tus thawj coj lauj lab tseg es tsis nav thwm es mus thiaj luag tus, thiaj mab thiaj sua thiaj lwm xeem tus thawj coj, lawv tsis hlub nej li os. Lawv ntxias kom nej plam nej tus thawj coj mus, lawv ntxias kom nej thiab nej tus thawj coj sib tub qaug es luag lwm tus tsis ntshai nej xwb. Kuv piv yooj yim rau nej na, muaj ob yim Hmoob ua ke no na. Yog kuv nqa kuv rab tauv, piv hais tias yog kuv muaj ib co tub nyab, lawv yim tod muaj ib co tub nyab no na yog, piv tus yam yooj yim no xav. Kuv tej me tub me nyuam nqa peb rab taus no coj mus ntov ntoo es dam ko los yog ntais zuav lawm los txog yus kho yus, yus ua yus ko rau, tsis muaj leej twg tuaj hais koj li. Ho yog koj mus qiv lawv rab tod coj mus ntov ntoo es ntais ces hnub no ces kawg koj tau them xwb, puas yog na? Luag twb hais tias yus muaj zoo kwv zoo tij cas yus tsis thiaj na. Yog koj tus thawj coj mus nrog koj hais plaub hais ntug ces iab los nws yeej nrog koj noj, qab los yeej nrog koj noj, yeej los nws yeej nrog koj hais, mus swb los nws nrog koj swb li na. Qhia nej no na. Nyiaj ces koj muaj los them, tsis muaj los nws tseem rho nws li mus nrog koj hais txog twg. Cas nej tsis nco qab tus no, nej tsis nco qab nej tus thawj neeg no na. Peb cov Hmoob nyob rau ntiaj teb, kuv pom peb Hmoob tam sim no mas yus tus thawj coj yus tsis thiaj mas yus mus thiaj lawv tus nkaus xwb. Lawv tus mas thaum qab lawv thiaj nrog koj hais xwb na. Qhia nej li no na. Tus nej ntxub ntxub, nej tus thawj neeg uas nej ntxub ntxub ntawd, tus qhov yog thaum uas nej yuav tuag tiag tiag, tus qhov thiaj tias kuv nyob ntawm no na, ua dab tsi ua rau kuv no. Yus thiaj ua tau, yus tus thawj coj thiaj ua tau rau yus xwb na. Thaum twg lawv, thaum yus koj yuav tuag tiag tiag na ntawd na, tsuas yog koj tus thawj coj thiab koj tus uas txiv kub txiv tw tus qhov thiaj li tuaj txav cia kuv saib no, luag thiaj kam tuaj nthe nqho no xwb na. Tshuav kuv na, lawv thiaj kam hais xwb na. Ho lawv tus thawj coj tod ces yog thaum zoo xwb los mas, yog thaum phem na, lawv ntsaum zaj hais tias no plaub yuav looj, yog koj yeej yuav swb xwb li no ces lawv tsum kiag no na. Tooj nyob tsis txawj nyob, kuv tsis lav paub tej qhov no, nej txhaum lawm kuv tsis lav lawm. Lawv tsis nrog koj txhaum ib hnub li, lawv tsis nrog koj swb ib hnub li, lawv nrog koj yeej xwb, lawv nrog koj yeej xwb. Lawv tus thawj coj tsis hais xeem Hmoob twg luag tus koj, koj mus vam lawv tus thawj neeg ces lawv tsis nrog koj swb ib hnub li, lawv nrog koj yeej, thaum koj yeej ces lawv nrog koj yeej xwb, thaum koj swb lawv tso tes plaws, thaum koj lub neej puas ces lawv khiav. Qhia nej, qhov uas khib khib peb cov thawj neeg no na, peb cov no peb khaws ua thawj coj, khaws ua txiv plaub txiv ntug, khaws ua txiv tshoob txiv kos, khaws ua thawj neeg, khaws pab kwv pab tij, pab tus muam pab tus pluag los, es khib peb hnub no peb thiaj sawv los hais no na, kuv qhia nej na. Kuv pom ntau ntau rooj ntau ntau xeem neeg lawm na, tsis hlub yus tus thawj coj, tsis nav thwm nws mus nav thwm luag tus qhua, tab sis mas thaum yuav tuag tiag tiag li thaum ntawd ces rov qab los xaus rau yus tus xwb. Yus tus thiaj yuav nrog yus ris, yus thaum koj txom txom nyem es koj txom txom nyem koj pluag lawm na, es koj noj tsis tau hais tsis tau lawm na, es koj da quav da zis lawm na, es koj ib pag lawm na, es koj noj tsis tau hais, koj tus xwb os thiaj los zov koj thiab tuaj xauj koj thiaj tuaj pab koj xwb na. Qhia nej na, yog no koj swb plaub lauj, yog no koj yuav mus ua tsum mov thov lawv noj lauj, hais hais mus yog no swb lawm lauj. Koj tus mas thiaj nrog koj swb na, koj tus mas thiaj mus nrog koj ua tsum mov thov lawv na, koj tus mas thiaj mus nrog koj pe lawv na. Koj tus mas thiaj kam muab caj dab mus teem na, lawv yog koj tus thawj neeg lawm mas lawv thiaj lav koj lub taub hau na. Qhia nej na, peb Hmoob yog ntiaj teb ces nej peb tsis paub li. Kuv hais no nej tias thaub npam thaub vwm, kuv tsis vwm li, kuv tsis tau vwm yooj yim tab mas vim kuv pom peb Hmoob ntiaj teb no na, yus pheej tsis nav thwm yus tus thawj neeg, yus pheej tsis nav thwm, luag tseem khov kho li no tseem siv muab lauv lab, tseem siv tias yawg ces tag hwj chim lawm. Yuav kom nej paub hais tias tag hwj chim na, cov neeg zoo li peb no na, kuv hais ncaj tias cov neeg luag nej tus thawj neeg los, tsis hais xeem Hmoob twg na, thaum uas laus laus es hais lus tom ntej tom qab lawm mas thaum qhov mas mam li tag hwj chim na. Ho yog nej ntsia nej tus thawj neeg na, tseem noj tau hais tau hais lus tseem yog lus na, hais luag tus qhua tseem yuav na, cem luag neeg luag tseem ntshai na, cem tus muaj tus pluag luag tseem hais tau qhov nruab nrab ntug, lawv tsis tau tag hwj chim li os. Lawv tseem paub qhov tob qhov diav, lawv tseem paub qhov yog tsis yog. Es nej txhob maj maj hais tias laus lawm nyob twj ywm laus tag hwj chim, txhob rawm muab lawv lauv lab, txhob rawm muab lawv lub hwj chim txo li no. Nej ua zoo zoo rau lawv na, kuv qhia nej no na. Es nej txhob mus yuav vam lawv tus nraud mog, nej txhob mus vam lawv tus txawj ntse nraud, lawv tus nraud mas tshum kom nej lub neej puas, tshum kom nej poob kwv poob tij, tshum kom nej poob nej tus thawj coj xwb. Thaum ciaj thiab thaum ciaj ciaj thiab thaum muaj muaj zog thiab noj qab qab mas lawv nrog nej noj lawm. Tab sis mas thaum nej noj tsis tau nej yuav tuag thiab nej yuav swb, thaum ntawd mas lawv tsis nrog nej swb lawm, lawv khiav lawm. Ces thaum no nej saib nej caum yuav tau nej tig rov qab los vam nej tus thawj coj xwb. Qhov no yog qhov khib cov thawj neeg no, khib peb cov ua thawj neeg tsis hais Hmoob dab tsi xeem txhua txhua xeem neeg cov thawj neeg, khib neeg yog khib rau qhov no. Thaum qab cov tsis hais yus, mus hais lus tus qhua xwb. Kuv twb pom ntau ntau rooj lawm na, kuv qhia nej li no, kuv pom ntau ntau rooj plaub. Es yus tsis hais yus tus muaj plaub muaj ntug koj twb paub hais tias koj tus no hais ces yeej tag, koj tus no hais ces yeej yeej xwb xwb na, koj tsis hais nws li. Koj mus hais ib tug puag tid puag tod, uas yog luag lwm tus pab tus na, koj mus kom lawv mas lawv mas pawv twg loj tig hle taw no yog. Tab sis mas thaum no mas lawv hais no, kuv tuaj ncauj lus nej tuaj nyiaj txiag os no na. Yog yuav yeej lawm no ces lawv siv zog kuj siv zog yuav yeej yuav yeej yuav tau noj yuav tau koob lawv siv zog kawg. Lawv ntsuas zaj ub, tuaj niag plaub no ua yuav swb sav no ces lawv nkaum zoo nkaum zoo ces ua tsuas tsis tshua khoom no tsis tshua tuaj pab koj no. Ne, qhov no mas qhov tias luag tsis yog koj tus txiv kwv txiv tij ces lawv yeej tsis pab koj kom kawg paus kawg ntsis li na mog peb me Hmoob ntiaj teb. Es nej nco ntsoov na mog, nej nco ntsoov hais tias nej tus kwv tij thiab nej tus thawj neeg thiaj yog tus yuav hlub nej mus kom kawg. Nej tus ntawd mas thiaj tsis xyeej nej tus muaj, tsis xyeej tus pluag, tsis xyeej tus ruam, tsis xyeej tus ntse na. Mas lawv pab tag nrho no nej tus no, nej tus thawj neeg na los. Qhia nej no, ho lawv tus thawj neeg ces tsom tus neeg muaj nyiaj thiab tsom tus neeg ua ntxim yuav pab yuav tau noj xwb os. Yog tus pluag, koj ib tug kwv tij pluag pluag, muaj ib txhia peb Hmoob muaj ib txhia niag Hmoob ruam na. Niag ruam tsab ntse tab sis niam paub dab tsi lam mus sawv los mus tawm tsam yus tus thawj neeg. Nej ruam thiab pab tsis kav cia li mus hais cia li mus qhuas luag tus tod, hais cia mus muab yus tus cem hais tias yus niam phem npaum ub npaum no. Qhov nej cem tias peb cov thawj neeg phem na, nej pheej liam ne, nej pheej liam ne, quav yeeb quav tshuaj ne, ua tej yam tsis zoo ne, tsim plaub tsim ntug rau pab niam me nyuam ne, ces thaum no ces peb yog nej txiv kwv txiv tij. Peb tsis hais plaub yuav looj peb, peb tsis hais teb chaws yuav hais peb, peb hais, peb hais yog nej tias peb muab nej rhuav, peb muab nej cem, nej ntxub peb. Txog caij peb hais nej na, nej xav kom peb txhob cem nej, peb tsis xav cem thiab. Nej ua kom yog yog me, ua ib tug txiv tsev zoo zoo me, leej twg yuav mus cem nej? Peb Hmoob mas qhov uas tam sim no es ntxub ntxub cov thawj neeg vim ua cas? Nej quav yeeb ne, quav hluas nkauj ne, ua plaub ua ntug rau poj niam ne, quav yeeb quav tshuaj tub nkeeg tsis pab poj niam me nyuam ne, ua tub sab tub nyiag ne, quav yeeb quav tshuaj ne, quav dej quav cawv ne, ua plaub ua ntug ne, thaum poj niam thwv yim tau ces poj niam yuav nrauj ne. Thaum no peb cuaj niag kaum neej ntsia los cas yus tus niag tub txhaum tiag, cas yus niag kwv tij txhaum lawm tiag. Koj tsis hais ces teb chaws yuav hais koj ces hais, hais ntau ces ntxub peb lauj. Hais tsis tau yus, yog hnub no yus tig sawv los hais ces nws hais tsis tau, ntxub yus lauj. Ntxub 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 txog thaum kawg rov qab yog yus thiab. Kuv hais nyaib nyaib rau nej, tos kuv kab hais li no, kuv ntsib los lawm, kuv pom kuv cov kwv tij, cov uas cem cem hais tias Nyiaj Xyooj phem no, Nyiaj Xyooj tsis zoo, Nyiaj Xyooj mas phem. Tab sis mas txog thaum kawg nkaus li cov uas qhuas qhuas, nej qhuas qhuas tias lawv zoo li na, lawv tus thawj neeg tias zoo li na. Es nej twb tshuav Nyiaj Xyooj ne, ces nej tsis mus hais Nyiaj Xyooj. Nej twb muaj nej ib tug thawj coj ne, ces nej tsis mus nej tus thawj coj ne. Thaum uas nej ua neeg liam, thaum nej mus hais lawv hais no, rov qab los thov yus thiab. Yog lawv mus hais mas tsis tas lawm, tsis yog nej tus thawj neeg tuaj tsis tas lawm, yog luag tus neeg tom ub yog neeg noj hno na, lawv zoo no. Ces thaum kawg rov qab yog tus cem cem nej mus hais thiaj tag nej cov plaub xwb. Nws cem cem nej tiag, tab mas thaum nej txhaum nws tseem mus nrog nej pe qees na. Luag tus qhua luag tsis tuaj nrog nej pe li na, me kwv tij, qhia nej li no. Es peb Hmoob tam sim no kuv hais rau sawv daws, kuv thov sawv daws nco qab ntsoov hais tias yus muaj yus ib tug zoo thawj coj, yus muaj yus ib tug zoo neeg tsim txiaj, yus yuav thiaj thiaj yus tus ntawd, yus yuav npoog tsob tsawb kom loj ces npoog yus tsob, txhob mus npoog lawv tsob. Koj mus npoog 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 tag lawv tsob thaum txhawv xiav daj daj tswj qab ntawd lawv ntov mus noj, lawv tsis pub koj noj na. Koj npoog koj tsob xwb tsawb na, siav los tsawg lub thiaj yog koj noj. Es koj twb muaj koj ib tug neeg txawj neeg ntse, noj tau hais tau, ris koj tej plaub tej ntug, hais koj tej tshoob tej kos, hais koj tej xaiv tej lus, ua cas koj tsis thiaj nws? Es koj ho mus thiaj tus qhua, es thiaj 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 thaum koj nyiaj tag no ces lawv muab koj tso tseg koj mam rov qab los. Qhov no yog qhov peb Hmoob ua tau tsis yog lawm na, kuv qhia nej no rau Hmoob lub ntiaj teb no. Tsis yog txhua txhua xeem neeg thiab, muaj ib kuag tus na, ib kuag pab na, muaj ib kuag pab thawj, ib kuag pab neeg mas nws nyiam nyiam sawv los mus ib yog tsis, cia li nws mus khib tias yawg niag zoo li ntawd xwb, yawg niag ntse nyob ntawd xwb, sawv daws niam hwm, kuv yeej tsis hwm li os, mas nws mus kawm txawj kawm ntse tom luag tej, haj tseem mus ntiav kev txawj kev ntse kawm tom luag tej los, ua cas tsis kawm nej tus lawm? Nej tus twb txawj ntse cas tsis kawm nej tus lawm? Ua cas tsis nug nej tus hais lawm? Es nej kuj mloog nej tus hais ne me. Nej tus yog neeg ntse ntawm nej xub ntiag na, yog nej niam nej txiv nej kwv nej tij na, cas nws tsis hwm tus no nej mus hwm tus tod dab tsi? Kuv qhia nej txij hnub no lawm tod na, yog tag peb cov laus no lawm es nej cov hluas sawv tuaj, nco ntsoov hais tias yus tej kwv tej tij thiaj yus cov kwv tij, cov no thiaj muaj nuj nqis. Koj mus thiaj luag tus qhua ces thaum koj mus thiaj lawv, lawv qhuas qhuas koj tiag, tab luag tuaj ib co ntsia ne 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 lawv cov neeg ntawd koj seb, lawv muaj lawv ib tug zoo thawj coj lawv tsis thiaj lawv mus thiaj tus ntawd ne, nim no lawv liam tas. Li no xwb, ces kuv hais mom rau nej, txij hnub no lawm tod peb Hmoob nyob rau ntiaj teb no tsis hais lub teb chaws twg, txhua txhua xeem neeg yeej muaj ib tug thawj coj na. Txawm taub hau luaj nrig no xwb los lawv yog ib tug thawj coj lawm. Koj yuav tsum rau thwm lawv. Koj txawm loj luaj tus niag Amelikas no los koj lub peev xwm twb tsis txaus, koj hais lus twb tsis txaus luag ntseeg. Koj tus thawj neeg txawm me me, tus ntsiab ntseg, Txij koj duav xwb no los. Nws hais lus lo twg yog lo ntawd, qhov twg yog qhov ntawd, noj tau hais tau pab tau hais tau, nws thiaj ua tau koj ib tug thawj coj. Me koj tsum tau hwm na. Tsis yog tias peb hwm thawj neeg peb hwm tus loj loj luaj tus Amelikas tsis yog. Peb hwm tus hais yog hais raug, hais luag tus qhua yuav, hais tus hlob tus yau yuav, muaj hlob muaj yau nws hais tau pab tau hais tau ua tau, peb hwm tus no xav. Tus cem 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 koj tab sis mas thaum koj muaj qab npam tuaj noj hauv dab ntsuav, tab mas koj muaj plaub moos 10 zog, koj txawm luaj tus Amelikas los luag tsis hwm koj li os kwv tij. Ua ntej nej yuav hwm nej tus thawj coj nej puas paub tias txog qhov no na? Nej mus hais ib zag zag poob tau noo luag tsis mloog li os. Nej tus niag qis qis taub me me qhov nws kaub kaub huam ntsej muag zoo ntsej muag quav yeeb li no na, tuaj mus txog ntua thiab ntag. Kuv hais li no na, kwv tij kuv hais no na, hmoov ntsiag tas nrho ntag lauj. Tus niag ntsej muag quav yeeb zoo ntsej muag quav yeeb xwb los yog piav tag nrho xwb ntag lawv tias yog, yog hais li koj hais ko mas peb yuav tau no ntag lauj. Ho ib tug niag ntsej muag luaj ntsej muag Amelikas nws liaj tuaj luaj tus niag Fab Kis tuaj los, koj mus txaus xawb cai xawb cai quav dev xwb ntag. Lawv nkaug tes nkuav koj tus neeg koj thwb koj loj los os. Nyob tib tug Hmoob lawm ces tab, qhov no lam qhov peb nej puas paub na, nws txawj nws ntse yog dab tsi? Nws txawj nws ntse tsis yog loj es ntse ho, lub tswv yim ntse xwb. Es kuv qhia nej li no, hais li no xwb, hais ntau tub qaug neeg ntiaj teb lawm. Kuv pom peb Hmoob ntiaj teb no mas pheej tsis txhua niam pheej tsis nco qab niam tus thawj coj li lawm mas txog thaum nej twb liam tas nej txom nyem nej yuav tuag nej mam rov qab hlob, txiv ntxawm, tij laug na. Qhov no yog qhov uas ua li no mas peb ua zeb ua lawv tej hais khaub kawg to qab xwb. Peb yeej zam txim rau nej, peb paub tias nej ruam ne, peb ntse ne, nej ruam ne, nej tsis paub ces nej raug lwm tus haub ces nej nkag rau tom lawv khaub hnab ne. Ces thaum uas nej yuav tuag nej rov qab los peb zam txim rau nej kawg mas na, peb zam txim rau nej os. Tab sis mas nej tsis paub txog hais tias nej ua li cas yuam kev rau nej tus thawj neeg li os. Tab lawv yog neeg thawj neeg ces lawv zam txim tau, lawv nab nab nyub npaim tau rau nej na, qhia nej li no xwb. Txawm yog peb tej no no los hais tias peb zam txim tau rau, peb pom hais tias nej tsis thwm peb, nej mus them lwm tus qhua no los hnub no nej tig rov qab los los peb tseem hlub nej li qub na, peb tseem pab nej li qub. Nej tseem tsis twb peb no los hnub nej yuav tuag nej tias hlob, tij laug, yog no tsis muaj tus pab kuv seb koj puas pab no. Kuv tsis tau tuag na kuv mam pab na no. Thawj coj mas zoo no, qhia nej li no, es nyob zoo nej. Qhov twg khib leej twg tsis txaus siab hu xov tooj tuaj cem kiag kuv. Nyob zoo na, hais tau ntau zog los thaum nyuam qhuav hais mas hais lus zoo zoo na, hais lub tsis kub tuaj mas, thaum kub los mas koj yuav tsum hais nthe thiab nthe phim lo lus kub. Nyob zoo nej, neeg phem peb no mas, cas kuv hais tsis tau lus zoo nej las, hais tias kuv pom Hmoob hais YouTube mas lawv hais tau ib yam lus zoo xwb tab mas kuv hais tsis tau lus zoo li. Hais mus ib chim ces pheej sib ceg lawm xwb, pheej zoo pheej cem neeg xwb. Nyob zoo nej na.